الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا والنبينا مولانا محمد وسلم. بارنغالو حالو كنت وراي إن بارنغا كنترول المسلم يا كنترولها فاليوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من تم بساوي من الهيدو من تاليان هافوكو نتاخو تسبون فاتو كنترول جي كون سناو فنا إمازو يتالا wa imaso alnyajo latin haja kaba min fatuta lili le 18 décembre 2019 la groupe badinya la nyatongo islam jaha nalu nata hana wala la fatu kontoro ke tasbonte nje silla kundale akelato akemu alela sanalati wa nata wolle yaten hana fatu kontoro ke mboringa jan nata ha suara kunda fana delegation min nata mfan khalifa wa wala na delegation nya tongote khatabla mfan abdul hadir tabla ali sidia girasila wa tabla surahatala korila anin dupuru barlande wa anablan tandina tabla ndoko abdul hadirila anin bitanke mamadou bajo haboka mikolo confinement ko la hato jama fanga kayenta ten non ta tun kan hasayante pon bari jamala den tunga gole wulungo to Afrique kon la dunia fon kono la nyin kayenta le 16 avril lama 2020 mboringa silla kundano natana taha suara kunda fana hata ale karanna fatu kontro kije ale karan min fatu ta Paris le 5 février 2020 fatu ta wala Paris ha sabo ke haja mama soare okele mu ale karante haja mama soare en silen atalmo groupe badinya la khalifot ila alfa ma talati groupe kon la donc image al nyaajo laten soare kundal mo enti tasbon ale tura tasbon albi hamin tohome ayala jenti adinke min be ala gulo kam bibi wala mo enti ni sa fama ko karam fode alaji wala mo ental nyaajo late na ta wala hana wala afang bal fanga tarje nga dante go la tele katarbe dimbal bima katarbe soara kunda bima wo ko la bitugo na ta ha le sekhba sise fananya ta ko konton ta baron ko tangal fananya su fayda so na ta na kuma imasi fanga dalaba ma fanga le jenti hana ta ha haja fune naya haja fune nata o fana na konton fedo fitro fan khantar nonne fedo safale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sawanto la mene mali bema khafari bema bada hasone be ya khano hurmat fatiha khurm bi hurmat allahumma salli ala muhammad wassalam la sara yana abe buba mar fa saki سيسي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم متسبون جما بي كونتنا لونتان نمونتي تامبي لونتان تنتي على لا لونتان كيلا لا لونتان tasibombe la luntango mfananya sede ata luntan baloluma haboti babu dugu hanantara wala muinti usmani islamu jaha usmani waluya usmani hausuya ani alay sidiya ani alay tate mbemba karambadi abdul qadir ani alay muhammadu bajo ame tambi ekira safaro menke na tata safaro to atati nyogon taraje tibabu dugu keta kulati atata ke hera balati dolu mi nyokol lonja
itati ñogol lonje dolmi ñogol munafanja itati ñogol munafanje atata ke hera bati wo konola ni alabatake ibata sagi batana wodingira wolemo na tansara alfalula hata boke hana kariki hana kamikolon fonse na kana tasibon alfal konton alani annabiye tasibon dingolo menu beje gasimi soto adamadi nya to gasimi soto misilime ya to gasimi soto jahanga ya to o mande nyinna silen fo kelu doron kenin musu gasimi soto me tambi e ko haja kaba men majigita sillalu yen layla sana sillaye alota da kumbala to misilimolu yan franci ame tambi ika jalulu atolla kuma kangala moti kon tolla kuma kangala moti ko musu kurungal safu ko musu ya mu moneti ara keta keti ame kututeke ame no kunya bola no fana o konola haja kaba gasima soto anala sutigi ala ila sana silla anin habilo be anatalu alayen alo kilayen alo misilme yayen alo adamadin yayen alo jahanga yayen oto be ngoy kukundinto alo tawbela hada kaba alo tawbela o konola haja kaba ala tala na tala tego labora kan koni tiba ulzaba akala mission rampilile ala ha bo men kamma ahoto tama le ala khata lumen na fana men keto kono atibabu duguje ana bula janna o sein dum be son de meto ko mo xanyinya tu odingira wole ala batake batana ngayna tarake mo golla ma hadisa maje ma alquran naje kun nalando le munti nim fato ketiba ni nata woro kononto ibe men lalawka isalaka woro kononto ibatu soto men botati babu dugu usmani wolbata wuli keme soto ala woro kononto kan ala sidi agrasi fana bata wuli bi lulu soto ala kan duwa belari na kan ibadan tegeri itolo haja kabalo nyamen ibe sunuri ba suno lemo saya kem folo atemo alabang abe musuno lati ko ni mo bota aya atakataya alhamdulillah isa se wala fana haja botaya atakataya fana odingira wole nata dego men soto wala mu wuli keme bi lulu enata woro kononto fana be lari wole kan ya inna dante gola ta amfande ala ayibul qadiriyen laita tambemba din khalifa ul fanga be bengoto dante gola mfani khalifa le wala na ta itolubula ko ngane le dante gola bay fanga me no na le dante gola se dante gola tololi tul fana ngana dante gola se fana nan sana dante gola ninni na tajammen tawaliyo atolul beje ali se jela kamali odingira wolo ala sago annabi sago tasibombe sago odingira wolo wala musalli ala muhammad yo muslime jama be bole mela yo awada ko e kom fan mul qadir qadante go milla ngamin tara alfa allah fonga tagama ma wonyale mfandin khalifa atele munna alifati wala ta do mati
ala porte-parole mata ala kila ala mati bari ajana siginya min fa haja kabala koto mfanambe kudo kalama la koto itolunta min kalama ila groupe yin atonne groupe badenya ila groupe badenya in kono awa ila musolu ibela keba mo haja tigidan ke jasi gilati fode ala ila dimbaya min be satoloro e khasiya mi be madanno fayde se mo bi nani sile Ousmane na anniversaire e gabara min ke oto fayda e khasimi euro baro kele e hadoro go bulan tolo be kanna haja kaba fango janna be fatula adingol lako ha tanta ka lollu menna hanjanna be fata o dorgo woro la ta kamen dintama hari tasibo njami réunion ko de alay Mamadou Badio abe fatula lu menna be Dakar le e batame mvani mulgadiri kurata kumalale abotaya takataya parce que ni hike baro lon dunya to tegoto kira nyuma leke sayante bayila nin saya kete ite jana tahiyala jana kuma folela nyulube kilondin na balolela ani misri medema ani njamiyon lo ila groupe maden tawole kampari ntoluba be kalamale nin ko sa ko ngi be kilin na to ko fo fitiro sen taraja e gala Mamadou Badio innaki conseilliti khasiti laka ntamila jalolo ti akoto ni wa alay sidi ya girasi tala tawkan kana dugudugulu taraja kana alay se ko ba sise taraja milu be sate la dan tego le jenti be la dan tego le jenti katara be alay se ko ba ma katara be silla kundangoluma wodingira la jenti ne to tinya kala mfandin takan wodingira wala musalla la Muhammad yo Ousmane fanan kuma do baye naam jani alfal be harfo tala an samilla mfandin takan ba kullu moluti itolunto kalama ko be na fodula njolu kolu fodula le wolo fanan keta sabuti hanna sija hana fatu kontrola islamu jaha atarambe malondinne kafiringa bengo yinke aho do kafula la longma haja kabani lu fanga sine ila groupe badenya atelmo president ila groupe badenya ka bara minke bengola koto wahande male hakubale kafun to la islamu jaha inna koma iketa sabuti atame min jama jigirinte hado kafu Ousmane tokoma hado kafu ala kallan kiyama hado kafu ala darajoma hado kafu kharji qaima hado kafu ala kobema momin keto saboti ni wala nyatongo hila wonin kobe meno kilinyala ako keringa faransi nseno minna ngokele asawantela na jamfana nseno min kele da o fanan ketale na déplacer ta hala mo siaman kan ana awuluna fanga haja nene afanga déplacer ta la kana trabade to janin siama cameraman bula ana ko be filmer lawrulo fana wonya mo men keto saboti mo men ina no wala natalu ben ala koto minga siawo beti mbela duala simani jata kende alela hadwa fala min sa ko mo sabata gadi ngolu balok hanema ni ghafar ka ta fangaye ake alayla sana ahame dindingol kunna Messi adangoto ni obonya fo hanale hana tasbongolo hana la sedia okoma ala sagwa nabi sagon sago nseno wala lala mfandi na harafoka wala musalla la Muhammad ala se ubay bolu mele iyo ala Muhammad beja ni bangi baya fa France do ita ko salla la Muhammad
abitanke bata befo Ousmane Islam Diaha Ousmane Islam Diaha abata beita haja kaba akhanyi aka groupe informé musolu doron ne bato nte kata conseilleti mbodembo ya kata groupe barinketi kata groupe barinketi Ousmane jaabiñe Islamu Diaha inale mu groupe yinti Islamu Diaha nala mu groupe yinti groupe bade ñayi haja kaba tuma do kula korosilalu wolu sobitale ka fo ko min je bantale parce que ngajele France anta fusto fo dina ko ata fonga khaju man tara fusila butu la banga na fo dina ko doron ala soto kardige bala adama di nyaba abe dina ko doron sali tatalu me Ousmane je memma na Ousmane be memma 6000 euros ani alqur'ano a hola di Ousmane ma ni ga Ousmane ko to ko batayile do batala ala darajo ka kitabu alqur'ano haja kaba hola bi tema haja kaba hola la itema wala ka ko yin sembo bunya haja kaba ko nin kon nga sifa nseme kan akanyi haja kaba fatuta ala ku kelo dina ku kelo dina ku kelo le to aja kaba ga muso masabale khala dun groupe into atoko Aissatou Diatta haja Aissatou Diatta abe Sénégal le akankili akana kilibi akondinke kombata muso do la don ko ay bola Sénégal ka to Aissatou Diatta kombata muso do la do ka to ko Aissatou Diatta nkumata sitila nko sijo mammu muso rankili kate mu balantule ka bata dun dino kono nena manyembe fam kuma men se question moli wala wonu tuma do fontendi fo Mamadou Badio de nkengu fole musonyi haja kabala fatu ni muso ko 30 minutes kemba kumala ani muso ko 30 minutes kebe kumala fatu ko la fo ala dul labitani haka kasta ani haja kaba mi nyogonje ntaka avion ta décembre ndata Sénégal bandinke be karana nga muso yinkili kombe Dakar muso nata konto Samato fula marque italien membe sanna 180 euros opere fula ani ndurgiba khadima nimbe haja kaba kumo fola jamme nimman haja Aissatou Diatta ko foji alqiyama ni abe kiti haja kaba kanu jawke la sana silla ga musu kanu mais Aissatou Diatta haja kaba kanu le o kono te kumo la janyala khafo mbari nuye mbari mbaganyi akanyi wal musalla Muhammad ala sayyuma sarawata namu Allahumma salli ala Muhammad ala sayyuba sise lili ntololu belili min be jafala ntololu mu sigi nyokoti fatu fanan katalum min na akatan tololu nyala hata haja kababe labitani man so ala jangaru fula mo kholi bar min tambi taji mo kholla londingo nta kunturo khalo alay Ousmane minje fato keringo anaringa ji kumin tambi tasali kono amanke mo nyala min beje jante malo baranta na ta kangalo ne min tambi taji o mutakman sedele hata belsik banne wolole sigiri hana sosuluma hana fuloluma hana maningaluma maningalo sali mo man kunji kun salida
malgré que woton ta takamala olungo woton ta takamala de woton ta takamala tren ta takamala mogolu bena la karhan banni kiyan ko musule sawata imelala dolu fang natale hatara kunya batabala alay usman ba kalama kumin tambi tafana hata haja kaba lasangola teta hang haja kaba bota lili lumena lili muso ake amaninga asoso don fengo malisaku jabasaku amanka fuiti lasan labungal amanke fuiti haja kabala hasan ne ka min yini fanyi ebo sotolale isotolungo ena ala sila kula ani baba ekulilungo wololu mambo bela takala bare be takala alikiyama lumen fangala jama yini ndinga me korita jama wosotola esi fanga to yini ka alay usmane ka fenfen fo abe khasiyawut parce que akatan tulusi ngale kan ngajala fana muma mentambe khafo lunga khafo ko grève le France me wolo lili ala sago annabi sago jama sa fana fenfen na le usmane hala wuli ne ngaja ka ba manke premier ta c'est que deuxième tumbo kala male ala usmane min fana nje aha mo khosile adama dinya atasibonga kanule tasibonga basanta fenfen hatan le 18 ma hanje jamminna hambe anin tasibomu tonya adama dinga be meno ko folo mongole de afala bango ala bandula ni mogo min sa kula ba ni mankan ta tren na kuti usmane habobuki ala alifa lota anta sibonja wallahi amankan tren na kuti ngakilo bela ala tahu aman wala sentren na usmane hakuno ne hakuno le tuliye itolo halo me be nya sifano nin kon adum abe kono so se kumbaja alay mamadu ba jo khamiyita alay usmane khamiyita haja kabakuto abo nyale mo sigi nyoko si sede men tambe tato fana itolo halo ne hana tasija min tambe ta jamfana o man kenyala nga ima si jale nsafo usman nala jama ko barka barenta sedanno dante go yamilla matala sisilla kundangulu alfalu beja ise jabiruke ala usman na kunya haja masoto nyaminna bibi te ala dante go le joti o jabiru alfaluma ala usman jabi matinyala dron tawaliyo halon have min tambi taji fenfen din fo asiya o betile ntolume fono ntolu safole ala sago annabi sago nto fana ngalo inshallah nsadanno sallallahu muhammad sillalu albatam ko salli ala muhammad wa ala muhammad wa sallimu allahumma salli wa sallimu la sayidina muhammadi nabi wa ali wa sahbi wa sallama taslima alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin matan nyakali wala dante minna mbata sewa sewola dante minna afolo marigiba atamenganda khamisimiya inatege ala janni waluma alla kila sallallahu sallama khawka kilati dafin bema mbata wutantu tanturo kola alhamdulillah rabbil alamin kumi na masoto ni wabe kayandi sayama nesa golembinu
tasibon besena khana yin labe ba ko su no le mo ndende menje tigiri ate mimbe majigiri nte ntolunte Paris ba yinga haja la ko dol ko pel nale me nyinga haja la ko dol ko fel asa kunyi mameni kaye hapata inula mislimo inula kanunte inula mbaringa inula siginyo inula wonta kundinti ko bese kun kanunte ale kono ala fango hala kilada khafisamanteya aha kanule atero wala keta annabi la buramati amin kanu etema afolo temo labango wala malakilati kaada asakita kanla wokano wala nata ha dunda universo ndo meto haja tarta wo grupu to akunna diata wala kurdu fana grupu le akunna diata grupu wala ko kunadi ante fanfen dinti isoto lungo o mahamo bidana ikulli lungo o mahamo bidana ifatu lungo ni ka jantara lungo ya wotoje lori hanja ni nyamyon dala adan wale motin defon bakalama o ketale ngamo finkeje amo finkeje aka kumenke wala jami oto kasongoni atumbe jamina ndela wala dente ko fana lawlo kamsari sosoke akasale ko sobataku mo finga keko mo finga kanto ko sobataku kauma mo be kuswala kela koit mo se kuswa ina kotanu haka ko me mo le kamsari haka ko min mo holiyan kamsari hata sungaru ta ko sungaru sunnakatu jamio ha khidima ha mo kilima hada wolo kele tasiwanja sunkari asebe sunnakati ase tasibombe sunnakati abatari janna soton sallahu jabo kurata la bela tablu hadri anun ta usman anin bay anin seba e kurata la garfo bela haja ko asakasi ala ko sakasi hanga tatra lumi baro leke ne baro nyuma ke wallahi ala bi sarana baro nyuma walla ala maru janna kallan ke dilama mo samba sibala halala lawro be nyame abe wunyale de kuntala akasanke samba sibala ko kuntala fana anun kuntala fana kunte tarlala ni ketale ala bekele enne ala alqurano amensa khadu imbulu khadu atesankumbabulu afela bulu hambe bakarana sota satel kara fala misane mola sama okay dinole anin barinya kanoye ani ale usmani ana abdulqadri ana ale sidia ani bajoke katarbe etata ke bama ale kalifana le jama e hawle ke tasibonye tasibon mese warimbi ke basaba wole be sewarim khala ke ba to maluka jomoti memba mola mendumbuya wole bonso muyinti wole be sewari memba ke mo basilla wole bonsolu itole majigiri ebe sewari memba sugandi sise karansi tapa ani men kafuta folo temo labango abekanute ha bebelani jami wole be nyali nabi alay tata mbemba ate baba le nyambo ala nunu ni ata ambe badun taja ni ala tata mbemba dun taja abula tamabiti wole sa bedo mum abata gole miti asana gole beti mumoti barinya karboya anen kanoka ni wole bonsol batana fo nyagali ani sewa matalo eboteya enateya haja kabaku saswa nyawnya damme kala no
alnu wali alamal barak alamal simala nta usmani emile mbeteke akija sinya fulani wala mbiti tablu hadri ni wal bedane nta sidia mbedane ala khalifa jabi ani suratalu ni be khanyolo eni fana nyolo khatam bin fana komba tasewa tasawon ke balu e wata sewa isa fonya fo ga dankala na wata sino fo ga dano wodingira wala musalla madi memba sedu silla ko salli ala muhammad wa ala muhammad wa sallimu misri jama ifandinna muyinti alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin batala tala tantu ala minga sagoyele bekendola ala msalwa imma khaja masen wa insaba khananka batawa ala tantu mesa damoma wotambo kola alfalu tola sénégalien Seydou Silla wala ben kunna jambi na khalifa le moti lo yin alifa ba moleti ante jante ante masagari ajol belja atendi moti ana dingolu ala sago nabi sago jama sago tanturo fulanyoko bejugudun tantula ala mo kende kanola hasaba hana tinka ni ka kudoje asabo keta kudoleti aba wasabo isafolo ma alay usmani jakhani عليه عثمان الإسلام جاغا الأولين والآخرين محمد سيد الأولين والآخرين محمد مديه النبي الله أجيك تأبو لما خرج من فليلي وفغر وسداد وإن كنت نبلي وهيدي يراه بناه بتي الإسلام تجهرها مسوحا تعالى فإني لنبي محمد كبركة أروى بالله كنت أجمعون سيدنا محمد سيد الأولين أدي أفلح المؤمنين على من براجلا مدحو لالا أنا لا متلالا من براجلا على من بيرس خامس سمالا أرجانا جيك سمالا أيوة تامبو كولا عثمان جاخاني الإسلام جاخا أبنا على جلومي خنا جامعين فوتو ها كاميرا خطاقاتي مالو سابو لغالا دون تسبون جاولون ولا كتا دغدون سلاتي wolunga luto ni kano imbeje sembente yare adamu talungale adamu to keta hero leti aketa ala nyininga leti aketa muslima nyininga leti aketa dino sabatiranga leti wala hake akuwe mesagi no koma fa takanya wolunga nimbite nsi mankanga mele Pari Nteje anyuma dron ese oleme ni mbata tambi batana kana kontrola haja kaba tulime fona la koto bara afure dulunga ja takomansede minu kenketa akhabara minu fananke wodan tege mokholu ni tege tabaru to bara dan tege lalu ime tege woluto ni wolu ko dan tege iselale wala ba ko be anafo baka ku do beje do safo asedu mo tan son do mema do beje na khafo asedu mo wuli kilin son do mema awa wulu ko bangele jang ballunga jang ngamutale ala baro akhabara minke ngamutale la tala afuri ko yitale na jang khafa khabara ni maleke jama wulunga jang da mantarala
ni me fako kuntigi keba dole fatuta ni ma ko kuntigi keba dole fatuta ime amira ndo ko muso fani nyini karo keta isa tara muso sile bari muso yante kuti de ni hilo la gasa ihilo la gasa abanta lo la katole bala nin kema lo la gasa muso sociality ala sago annabi sago jama'a sago jama'a sifa mena ala sego be balurinja ntululo ma jokoti fonga dantegelala yen afo jama'a sifa mbatana ala lo kono mena tu hari harfu killing fongo nyafo mankusan barin sato tinya jama'a fananye ninga harfuta danno odingira wala mo sallallahu alaihi sallam mari be fidawule kela gul wallahu tanninkili hawo ke fidawuti hajaye ana kafta min bema ni wo botala al-fatihata nalaluye ero pungulu anun tolmini khidanda tasbu al-falu ni al-fatiha wo botala al-ghayafa betala suari kunda qata wal fanna woro konon to dantege ala sana sugal sago sole kula nanda mo zuba nyimbe kilingilina ni usman da tafo ala sidi ga tafo Muhammad bayu ga tafo suraka ta khatafo dugudum fa khatafo silla ke ba ta khatafo ndefo min nata cameraman nan sedo fole suba ko centerle wala tula nga fidawo ke kurata fidawla al dua al-fatiha sabota tubakar moba al-fatiha men tumbulu konin sewata al-fatiha saba nin sunuta al-fatiha saba al-fatiha saboyi aja khanafa jaha resulta jele ko bunya fatiha saboyi nemo na tata asajabile wodingira wole mo nimata sino fonga danno be ga al-fatiha la ngagulu wallahu ke nin kurata ngodu ake al-fatiha sabota salli ala muhammadi la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam salam ala sayyidina nabiyina muhammad فاتحة اللهم صل وسلم على سيدنا يا رب المغفر وكن على الفاتحة
misilime jama ha futa jang Usmani Jabi Islamu Jaha hala fandin nukan afandin fulu alay kalifania alaja Abdul Qadir hala alay Sidi Agrasi kan hala ante fanan kan nindinke ani alay Mamadou Bajo atajaja alay karamo kunda nala amantambi ko latego menga suare kunda soto kambe soto Usman la na jambi kunna bala wokunga mumunti njabola silla kundale aja kaba la fatu controla aja kaba lo groupe le tobe en France isafa groupe me ko groupe badenya ala Usmani ke idingoti ayra Usmani ki dingoti wo groupe wo am khalifa muso wala mo haja mama soirée ti nin la tego bata haja mama soirée soto akema fangala Usmani ka batana lagine ameno ko sagila amam futa jang
ana fatu kontoro ke ni Sise Kundangulu ala silla kunda kan aswarulu masoto ni ganje jawuraina lansar tumoy na kunyala joti dantegeto wobe mfande Abdul Qadir bulu asena dantegol la ata kalma dantegol ba telefona benno na kalama nyuluti namu Usmani la dungo groupe yinto groupe badenya akungole joti idingole mati khalifu keta haja mamati haja mama suariti ni batal si jawuraina wala munna kunyati wala musalla ala Muhammad mfandi dantegol hambi mfandi ko ala Muhammad jana meita alhamdulillah rabbil alamin jahala tagamo ataga nyafe aketa nema balete aketa khaira balete aketa kubale fanante odingira beje na ala na take dolu mi ñokol lonjang e mi ñokon fahamu ja ko nimbe nta ñafe se ñokon fahamu se ñokon dema se ñokon kanu odingira beje bola fananga siya ko ni kakande dingalu gasimi soto amusukunda ake kunda ba adama dinya fo ha to benne ala fang alogobala adama dinya ka kenya menna aga alquran wala jigi wala maw nimmen bu tamala sille fo alquran ga fo nyamenna e ba to tamala o nyale usmani fana ana la sidia ani menu nata alay ta tambe mbadin karamba o fanam be adinke Abdul Qadir o fanam be jang na Usman nanata ha kukundin ja nyafe ha kukundin me nyafe ha kukundin soto nyafe nanata asedante go lanyele na ga dante go lanye faransa danda awa wodingira albeje aha kan ko lo khasiya même ben bullabji kon biri ko ko tasibon jannamo alhamdulillah silla kunda anin soare kunda ntoli alamu nonti tasibon be munyalati ba hadoko même ame khafo kon na alfalu khawati dolu keleja wodingira albeje tasibon jan nal falu nindu allati kan intafe kamalumento isena janne qinu gumoluma qalata la tara foko seke adu woseke osiaman ketale inatal tala tara fen fen naja obi osiaman ketale men ketale khasiya men mansiya wodingiral be surtout soare kundaja membe soarulu inin karamba ya tema alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin awa Usmani ana la sidia e bata da siwuli keme fula soto mbenu nata ala sidia wuli keme Usmani wuli keme ani woro kononto maje safari alquran hoto maje hadisu to woni nake mogolu nin fato ketiko ni be na la contrôle no woro kononto iso le dantege tanyoro men jana fatu wala bonna wala khatula isa nakasi non te woro tanga la khasiya dino kukundi woro tanga la khasiya kon njana na men contrôle te wala bonna wala khatula nsoro nakasi khake konontoti wodingira albe ala sago nabi sago awa godoni o mudego songolete
ودين جرالي ما خيمنا سوتو خنا كم بألين بأنبي بكيلاي ببارنيا بمسلمي بجاهاي كتر بتسبوني ودين جرالي نين سيتانو فون غدانو ووتو أبي مصطفى أبي عثمان بولو أنا لا سيديا ودين جرالي بيجي إساتول كمال صلي على محمد jani woro le sili ma folo ko jani woro be sili ma folo faydo na alfal ma le sidiate mbe kumin to francije itelle mun alfatije mfana nyaay lori tollato kafin nata mata dingra siama yara barasa bulan ko la beto wala handan danje hatan dan tege je mogolya hana bla jam fanana afana jigi bela ni jam mogolu tema sa wante min beletete awa kudo ba ni temale satara ne harfu ba fananya wala fanan soyita ala sago ne beso wala harfu to be tasidi abulla sidi agalo wala janni alfal be bangela اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم على محمد وعلى ال محمد وسلموا بجماعه كنتنا سافيكو ابو الخادرين حتى انقرا ابو الخادرين تخرفوا منيامي كما ابو الخادرين تخرفوا منيامي كو عثمان ها بانجي نيامي كما عثمان ها بانجي نيامي كو على محمد ها بانجي نيامي بيبو سلاكين لكان بفرنسي nana to mo innati hakata nali fa fololu ya silame yitanna Muhammadu Dino ala sabatenya ala takamanya mbewo katoleto jahangaya alankenemaya usilolo mbewoleto karan soare ومو دولتي كران سواري جانا من نفات كنترولو بيل باغير مدولا مسلمي اكونو بارنيا توبن كان كران سواري وفنا ابوتا منوتو ايكو علي تورا سواري على من فريج دي لاين ايكو علي بافودي سواري ngawulu lonne ni dalitale ni jigitale ni yeletale wokono na hammo mu innati français altala bata minje kije nganna katoke mbe bonso kutalolu to ala ko jahangaya ame fili nyamin Usman fanan keta champion nati aketa champion te nyadi ila ke ba mun tulumenuti nun jama madenta ntulu sanya sifa nsanya sifa atasata akuma kango mo wuli memba la mela wala ka na basanta kumenna ameke kundenti nimbebe lare alale kan abelare annabi le kan abelare bari nya to be nyaale kan suar kunda nalo khanje bi be fenfen na bidan mutakumu innati nala miro mo innati ala sago annabi sago njebola haja kaba yale haja kaba ntenan dindingale mo ake mbe association doto isafa ko nasrullah akemu sunnasil la kuntigolete wato be misilme kango bari nya to ben kango wala ben ni wol fanantema arsa nasago jama sago fo nga danno so batako nun konko ko men nyamo men be fala ko nga be fo so se kumma
ودي غير سلام سلام مدي بركة ايوه d'accord ame tambi wala ko alay Usmane Hami tama ko alay Usmane Hami tama ana alay Mamadou Badio ala Sidi Akan ana la mbitanke kan ame tambi nonna hambe ala sago annabi sago sago mbatila kharafu me mbatila kalma dante go me hambe na alfalu beja sa dan tageye nin jabir min bato asi jabi wala mu udingira wala sallallahu alaihi Muhammad kabir برن ولا مسلا لهم حول الفندق صلى على محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إنا لله وإنا إليه راجعون ألسقو النبي سقو نبادين لسقو na hakilingolu nku kenyo holu nku mutanyo holu isago bajo kunda alay mamadu bajo wala harfota aboma ana sin karan abdul qadir ma karan khalifa masoto ani dingalu ana ala sidiyalu min be senata inin sege ebotiya ibnatiya fana gasi mal soto alsago annabi sago doro alfalko kise wata saya man sewa wala de bari mo kende sifalo mo kallankelu nyinu je ila korda kono ila so kono o mun ne mo lati o dingirala se wata famfa nyahalinta jabo min be ma jigirinte ni be mu ko kilingala na hakilum ba sayin kundoti wonte nyaasi farite alhamillo o wasakele o dingirawo ngaran khalifa awa fatu hatra janne natal khabe kija ata fatulu fatabla lawro lola bela kija awa waka jabo be wasale jabo mimbe dawda akhi be wasale dolol fanam beja nimmin be sigirinja kan sita fa bon solo ul fanam beja ni ul belemu o dingrawlo se wata nyahalita ay kala lummi karabul khadir atunteja me bala summundu ala khake nata taben kundara nganya honjeje fa e dinke do fatuta franci wo ndol tammi tarax mesalungo jumo wala nyante kelo wala belendirote tuba akonye kabe senalan awa o dingiralo ala sago annabi sago isago gasimi soto se wata nyahalita ala usman nte malonde nsaje bar malo yo bar sa to me al halo beto alla fonin sarato ala betia anala nyinya so le me doron dawodan o dingiralo
asiba mawla ni kata nyatongoti be to ko fala awa idala do ko so do ku ba idala ko so ka do mo nya bital idala fur kilinga asabe wasa ni tata amuli ma do fo asatinyaro almalola fur kendo ado abule da ko to fala wodingirala ala sago annabi sago isago gasimi soto wodingirala man dullo mbeteke mate lo mbeteke ata man dullo no ala usman ata man dullo bar ndullo hata lonne abe daminna be sa te lonno musukafu ke be sa te lonno barata me be lonno yo wala ka dal hado ko soto adal hado ku basoto o do ko dum akhi bamma o ka o sebete abulu bete o dingirala almun na de mala o dingirala e dolol ninke baye be francije e ko to alay made hawa nden dola ko mo falate o akhi be lon je ndo alay be mbabe je awa so arabalu fado be kala lumme e ka imaso min kimma abele je nda fa khata jeli je nda be janne bari ka kafo imaso kilam ngay njele je nga jele je ku femfenta mitaje e be la kato tambije khana nari njambitu foka seneja khana su kono ngolu kondo u fana muku dolete koma ajana la wuli mimma nga nyoxollo nga nyoxon fakam aka kole la nenda khala fatu kontrol kele aka be kele je do awo nyande kele je be mbal hormoni barako sabla ako do akele fa banta o dingiral nsewata nyahalita fado ketal dum nga minganne alla fo ninsrado alla ko kele karamba ni sora kunda fo kuma lombalulu wololu malo bar kuma lonnalo wol xala no mimbe kere o be mu kilinga lati awa fado keta jallum alla ka min sababa nga minganne wala keta kanku du bon solo mindi wala tingita nuko to ma jawlo nka en ko en be tingilama ntele khadi side nko en be tingilama adu nana to keta o kan sewa o khadja kale ndol ni mu kilinga lati o dingira wala gasi o gasi ndeje e boti yale inati sama fela sida almanyu mal halanka sama folo le jende almanyu mal halanka o dingira wala nsa fatiyata khadwa nsiwata da mankala o dingira wala e bota dami o mumbar ndingalati awa min nam nyoko min banda la sana silla mbar ndingala mu e folo tanonne khasene naranja hanamadi nya sugulu wala hake khantaraja nente ngi khibaro mele malon kibe sila jande bare khibaro fonye kibe senalaji awa bare mbe bola la khansaro do doro sugulu do khansoto wala hake manta mi taraji o dingra wala mata sewa mata nyaale ala sidi grasi ani alfem fonto ndolo holonne sayin kunto o yala mujanti o gajjal lonne khasiya dinga siyamante ma fo tasbombede bar soar kundaja akajjal lonne khasiya dinga siyamante jigi min taratay nin kan turatema ate fangala holo anin kan tura wonda duniya barata be duniya ataka wolonne khasiya ndati ndeme wonya sifano awa wodingira la nyinna mo kende ya anala sobe ya dunia be holonne anala alakano be holonne awa atumbole to hani bi fana abe dawoda esalonne ani mo dol bata bunkilinga luke ani bata si jankili e bata belol ke jankili bari be sala si dia ni nyala fo anala alabatu abe ala lori ala
nyame be ko lonne al sago nabi sago isago doro bangi te jam fala msi watale nyakhalita odingira lam karabul khadir beja be selim fatiala adwe akulu ko nyata ninkirin kara ane mola si sawandelu ma nzana nala la duake odingira wal musalla lam بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم وصلي على محمد وعلى ال محمد وسلموا moro la harafo bole sembente ala alon ko tulu mo kilinati ntebe tasliman ne wolungo ko moro dinke folo bata fatu ngome bi khome o kola nataname kala aji khalifa ko le tingitama taslima mbeje alay sidia na tangita kala mbali fode le nam yo folo ummo girasi ko le munta sidia nati wo belta marsa sulumenna hata gambi anin kasamasi abeben taje wolungo karankanjura fan kila me banga bulu harala talibul fan dro oli sitanema asolu bulale ko da manna wolu bula afanga le seneta afanga le salita ma fana wodin gira wala mo ngoto ke balu fana no bungo kono la je fana marsa suje fen na fatuta itolul se salama wo kono la fana wo belo fana kon la na tafidaw bakeje marsasu bemba karamadi abonsol la fidaw khata dakaru gambi mogol be jawojande abeben taje fana kasamasi alimamo beben taje na talibon men beje ani telefon na talibon men beje ibeben taje la sida ko be ga yanfa ko suarul khati mokara maraki sangolo itolul khati mokara khadwa jama benji bangi dol keje fana femmen se ke mo fulo nu bonso lu jokki nyokonna
ñogon kanu e comme babalu tambita to ñamen na ntolol fana bebi ntolu se ñogon muta ñamen na wo harfolu yi tataje awa no tambita je wonya nin nata abata bange kotota aman so asarhula men tambita je fonga nyabo khasarhu khafum be ku kilin be kan kilin be mira kilin salli ala muhammad ante mo taw mansedo ngole ministre de la justice ani procureur de la république ani avocat ni wolu keleta jombe kito lala alli ñoxon xeno nga fa la sirifo ye mfana mudindi neti bari nga lay toura jele mo me wala ko foñi nga lay ba fo de jele mo me wala ko foñi karandi de la dimbaya nandindan soko mbe madrasa la fa tutale nyala sirifo hukumo min fo dungo nga sembenta yayi sirifo nto kala magudungo hadan nandingo to fatuta wolungo karamba be benta kakande be benta karamba ngolu khawsu ngolu kwala ba fo de be tingilama hadan nandingo ma akoma sabata atele tingitama hadan nandingo dingo fanana ta bankori la sainte nafi ebingi nafi wolungo mogolu be tagala sumbundule ki be sorla sirifo ko ka meno tagala ko liendo bele itolne khawsu ngolu te min te karamba to maluti ka meno tagala khasa wante tulari ka meno wala sirifo sagita han salfana sita karamba be madenta khawsu abe madenta e khasa wante ta kadan te ke suar kundangolu ye sirifo le na tatinga be kurala enki baba le khay na masali e fana mbata masali ke bal la sila koto nimbula ta ko mbese la ja nin kon nga bonyulu ko nyinguma tanyala la ja karam bader lunga ja ke tanyala le atala ja ti kadante gola ko ala kalifa le betingilama nyokon keno le se dunia taka ala sagwa nabi sagwa lu sagwa so le laka wodingira wala musallala mamade hata jambi hankora atelemu atele ke mo le place là aje place balla fala men sa dono fala men sa no dono la khanya meto agasi maya wodingira wolemu sallallahu muhammadin bismillahir rahmanir rahim allahumma salli صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين من
كنا تفات كنترول سلا كنا أنا سواري كنا متى بينوجا فونغان لو خالو كنتو هادوين جانغولوكو Dima. Kalimu inkelila. Alamu inkelila. Afani. Afani. Wodingiral. Wodingira wole mu. Mo menga dinga ta khadima. Mo menga dinga ta khadima. Wo dunya khero belangane. Wa khero belangane. Mengi balati fana. Mengi balati. Ila khera mandi wo. Ila khera mandi wo. Janni wo fana bekela fana. Janni wo bekela. Ntalu majigi taleja. Ntalu majigi taleja. Mbaba fana jigi dingira bala mujanti. Ababa fana jigi dingira bala mujanti. Surtout jang. Surtout jang. Mbaba sena se karsa bakeja. Ababa sena se karsa bakeja. Asana ino kunga ala taala tara la keja. Asinu kunga ala tara keja. Nindua dolu la takan. Nindua dolu la takan. Asa malumen dua manjabi. Asa malumen dua manjabi. Asana janne. Asena janne. Khana ala taala tarake. Khana ala taala tarake. Ala hadan kum mentoto. Ala hadan kum mentoto. Wala gasiya. Wala gasiya. Amadan kum mento. Amadan kum mento. Wodingira le beje. Wodingira wole mo. Jamun nyaleti yele. Jamun nyaleti yele. Dondi baba be sigila jam. Donda ba be ma sigila jam. Wodingira le beje. Wodingira wole beje. Ala sago nabi sago sago. Ala sago na sago. Nin khair kul taqtabla woto. Nin khair kul taqtabla woto. Salli ala Muhammad. Salli ala Muhammadin. Isa al-Fatiha ta so be kula. Isa Fatiha ta so be kula. Salli ala Muhammad. Salam Muhammad. Na. Ko salli ala Muhammadin. Ala sago na sago. Alfa bayi nusago. Alfa bayi nusago. Ala jabul khadri. Ala abul khadri. Ana la jama. Ana la jama. Ana koto. Ana koto. Batila harafo me. Batila harafo me. Abata dinyanye. Abata dinyanye. Abata bunyama. Abata bunyama. Eka khamiyita. Kome khamiyita. Ntulu eka khamiyita. Ka khamiyita. Ntulu mukilingati. Ntulu mukilindi. Memba safa. Memba safa. Ala lula mujanti. Ala lula mujanti. Ala korda la mujanti. Ala korda la mujanti. Hata jamion dala. Hata jamion dala. Kamaroya. Kamaroya. Hangana bula koto. Hangana bula koto. Ala korda la muimbeti. Ala korda la muimbeti. Nzomele. Ntela womele. Nzomele alifalla. Nzomele alifalla. Talibo. Talibo. Ni haje karaninga bala adimusho tala. Ni haje karaninga bala adimusho tala. Karamago bala adimusho tala. Karamago bala adimusho tala. Khali talibo ma. Khali talibo ma. Ala talala. Ala talala. Memba safa. Memba safa. Ani memba sugande. Ani memba sugandi. Kumimbi tema. Kumimbi tema. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ibole siloka. Ibole siloka. Mbata nyagali. Mbata nyagali. Mbata sewa. Mbata sewa. Nyagalinda. Nyagalinda. Ame talafi. Ame talafi. Medwale yeng. Medwale. Simaya. Simaya. Ani jati kendia. Jati kendia. Ani harja ka firingo. Ani harja ka firingo. Ani nata kusoto. Ani nata kusoto. Wala min soki yeng. Wala min soki. Emanto lubunya. Emanto lubunya. Ya memba sugan lebunya. Ya memba sugan lebunya. Ya memba Abdullah lebunya. Ya memba Abdullah lebunya. Ya babu harisi lebunya. Ya babu harisi lebunya. Ya kanjura sisi lebunya. Ya kanjura sisi lebunya. Ala sago nabisago isago. Ala sago nabisago isago. Ningo harafo benye. Ningo harafo baye. Fongo wita. Fa wita. Alaya abul khadriya. Tabul khadriya. Katra ba kotoma. Katra ba kotoma. Ini min rahi besoto. Ini min rahi besoto. Wodingira le wodingira wole mo. Sallallahu Muhammadin.
علي مامرو أو إبتنا صلى الله عليه وسلم صلوات لله ورسوله عليه وسلم على سيدنا والنبينا ومولانا محمد وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صلى الله عليه وسلم صلوات لله على رسوله صلى على سيدنا والنبينا مولانا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلى الله عليه وسلم اللهم صل صلوات لله على رسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الفاتحة نعم دارين غير المغضوب آمين Oui, micro. Non, non, site. Ok. Bilang kena mana oleh jengkel ni present ni. Awak ni masuk apa nak kena ya? Baru dua foto tanya yang dia buat. Dua foto tak? Boleh. Halo? Mbode jekilila. Yo, barani so dunyo nal dar ko kan tani lo musko to nyam. Yo. Na. Kala masalla Muhammad wa ala Muhammad wa sallimu. Hafuta jang. Hana nandim fune. Hana mafele. Ana. Haja janken wala je. Atala musulamu Mamar Bajo Lamanyo. Bata musunte. Ira kufu ije. Sabu le bala. Nata haja kaba. Ban controle la. Habono. Ala taala karan suare. Wasa ban controle ke. Ni aja Usmani sita jang. Ala nin sabu. Asabu follow. Haja kaba. Haja alamu nemanin khafar kelaye. Aha groupe le toben France. Men toko. Isi groupe badenya tasibon. Inata Usmani ki dingoti. Idingoti. Wala ka Usmani nin tasibon. Itumbe kafurin. De gudu sabola. Ha sere. Wotabo bata musoy loduto. Ni haja kaba bata tambi. Haja fune batana. Grupu imbi. Na mirato. Mbata mansi France folo. Atala muila conseil. Na mirato. Haja kaba place. Ay jana haja fune dumbuya la nonne. Na miroto. Nimbatana tasibon. Meno sagila. Ana fandinu. Ababa fulale de jante. Hala dokolukan. Hala ntek surahata kan. Hala alay Mamadu Bajo kan. Hana haja funena. Hana na konton. Ha konton. Sobata margore. Fitiro batasi. Ameno tagala. Fa futadan. Wokono. Abata boro ke dambide. Sabi hininguma mentara. Isawiri walla.
lu imusula duwa fengo imusula duwa fengo ay tele bala marla afanga nyinen kan abarika aja danke wa barika alu ka dingolu sotole dinkendolu tasibon dingolu keta mone bo dingoleti nse wala fo sate dan talubeje bulukulu ngole beje bar dunkurun teje tasibon bo konole alu dingol la groupe ba de nyaay ni gajan nin konkonga kuma konse si sa khila yile ni hibe kilin na to fo muso ninke ha tambo de mboma ha bulayin kasabo la ta tigiran ke jasiga aje ni ga imbe kilin na fo sa ko se le famele dinkendo lo mone bo dingo lo miti mbe bi sagoto bare atolo lo mudimba nyumati ni ga dingo je ku kendo kela akana kendo le soto na kurungo wo me dinkende sifa soto na kendo le se dinkende sifa nyulu soto ala mu isima yala khijato kendea grupo in kilin na abe lasila abe moko kende abe bari juljo kila abe ala moko abe dinantu wo dingira wala mu sallallahu mamare voilà c'est là nsedem fatiha la nsedem fatiha e ga duwa aha awa basinte yo amen surahata na mo ko surahata ali sabari sauba si sebe sallallahu nabi ma maligi jama maringo madina kalifuru mfam marasa wane wala doko mu julati wala dingo matati na mun tulo bila ala sago annabi sago jama sago so bataku nimbulata be tagamanya ko ngaje le fosay so bataku sago se lemma bare khambi ala sago annabi sago jama sago yelme funena ana barin kelu men karan usman la seno meja ima ala seno meja ifana mai tagato ke imi tagato ke fente kirin bari ya ma fendin soto ani min di fengo awa kon karan usmane duntungo ko se kala maka fengoti sini findi foyo lo betabila tate mem isago donc e wala dan tegero be ja ay to tawalion ani mankili tundo faminke tundo famin hasene jang wa wasata bari mena na unya mena no unya asagi mi tagato ke wodan tegero be wala musalla alabata wa faname sini de inte tagalaji wodi ngirale alabata wa fanam bul qadri ibolo me 80 yo mbandi fatia turobe dun tungo yimpanga kun turoba kun Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kende akari jaga firingala banya ala ma dilal ma ko sabato ala ma kelalo ala ma ko sila ko gurdom ala boy kunta ala kanal lo sila sa haju jaro hamme jaro ala ma kelal fonnin ke saya fonnin ke jangaro ala ma ko silama ala ma tangalama ala ma ko jabulam mbata din tonoje ala ma fanangalu taje alla kilala saybolu hormo annabi yomol hormo la ilaha hormo fatiha hormo nanim fa hormo modula hormo na sutugol hormo salli ala muhammadi antokan yandu foto kilin tan nyanja ne